Ka a ku dɔɣi a bipuɣimbila n-gbib o ka nachimba ti yina puli ni bɛ bol o. Naawuni ni niŋ alibarika. Ti bihi maa Naawuni ni mali ba ti ti. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa, bɔ a di. Ai, pɔpi m po na yaa sarachi maa di bee n pɔpi ba zaya waa bɔ Di bee n yo ka di lee nyɛla nyini n su a maŋ bee? Nyini n su a maŋa? A ba piri bɔhira. M ba piri Nyini n su a A ba maŋa? piri bɔhira. Ai, nyini n su a ka bi diri zaa sula taba Naawuni zuɣu. O bi su ma. Yɛtɔɣa M ba piri na ma ti ma To, kaman yaa di yi fila ka a pun bi bur o, to ŋɔ maa ka o ti niŋ. M ba piri na ma ti ma Ma, waa ma fi ka a dihi o maa. Mariam. Bo pɔpi. Kaamuna be sambani ni, kini n-tɔɣisi ka di sando o kana ti yo sarachi. Naa pɔpi man daa bɔr o naa zuɣu enforce man ma o ku kana ti nyari coin shɛli tira maa. A vi kaman daa ku zo ka yi o kamina ti Nyini bɔm. ka a naɣ yɛn zaɣisi gba, a burili, a buritimi, a buritimi ka a niŋ niŋsim shɛli maa. Chɛ ka a baŋ ni bɛ su a bia mini kuŋkɔna ka o beni maa. Pɔi Bee ka. Babra, n suhu ni, a ni su bia ka bɛ dihiri o zaa sula taba. A su ma mi? Ka ti ti n ninni. Ai, zaŋ a yɛla chi ma Babra. M po Naawuni ka a ba yiŋ bɔ? M po Naawuni Babra, kuli ma a ba yiŋa. Kuli ma a ba, man ba yiŋ ka n ʒiya ka yɛri maa. Ka ti to tinim pun be Ai, nuu hali ka ti dɔɣi ai, ka a Naa kpiri zo maa. Bee Babra ka. ma ka a bi ba yiŋ bɔ? Ka a bi ba yiŋ bɔ? Ai. Amaa din beni nyɛmi, timmi sandaani niŋ a ba, ka suhi Naawuni, ka Naawuni naan chɛ a. Ɛhɛ, no suhu mini di liŋa m bi niŋdi zaa, zaŋ a tasi bahi n yi. A na bi nya ma a jiŋli puhibu shee. Kparo, kparo, ee kparo! A yɛn chɛla bia ŋɔ ka o bahi yoli. N chɛ o ka o bahi yoli la wula? Kumo! N po wula ba pam po Naawuni shiri sɔŋ miri ma, a ni baŋdi ka o deei ni yina ti ni tiri a yɛlima. N po na pa pa n deei yina. Pɔi jɛ! Chɛ ka o doli tiŋa! Chɛ ka o doli tiŋa! Chɛ ka o doli tiŋa! Mani! Chɛ ka o doli kansa ni yina! Chɛ ka o doli kansa ni yina! Yɛla maa ni paai shɛm maa ni labi yiŋ puuni. Kaasa. Mariama. Mariama. Mariam. Poppy. Mariam. A ni daa zaŋ loori maa kpuɣi ma chaŋ di mi o lana n kana m baŋya m baŋya a ni daa bɔri ni a ti bɛ bi niŋ ma ka di paligi a suhu ka a kana ni a ti dee n ʒini n lan wum din be m puuni. Bɛ ni daa dɔri o maa waan niri ka bɛ diya maa. So a gba yɛn ti ba mi dɔri o dibaayi ka a mali puu waan. Ba cham ni kuli. Ni kuli. A yuya gba yɛla pun. Bihi maa bihi maa bi so a. Ya ya na zalima ya ya na pun kum ni zuɣu maa an ka maa na bo ka ʒi ŋɔ zuɣu biri kɔŋ nya biri kɔŋ nya. N ʒi bɛ na n ti ti ŋuni n ti ti bihi maa bɛ nyini bihi maa so a. Man kam na eh ni n ti. Mani n dɔɣi ka nyin dɔɣi n dɔɣi bɔhimi n tam maa bɛ yɛla yɛltɔɣa nyin ŋuni ka a yɛn di man nyini ŋɔ nyɛ zaɣ bi lɛɣu mira. Ka bɛ niŋdi dead business. Di zuɣu ti ni zaŋ n yaba. Ti ni tooi zaŋ n yaba n-nyu ʒiɛri ti ni zaŋ lala business maa n-zaŋ n yaba n-di liɣiri. A ni a yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, yɛlimaŋli ka a yɛli maa. To man mi ni lee yɛn bɔhi shɛm, wula ka ti yɛn niŋ hali ka o ti tooi doli ti chaŋ ka ti niŋ lala business maa? Alamblo. Tramon ni niŋli. Eh? Tramon di niŋli. A nyɛ n yabiya. Ti kom mixili mi pam zaɣ ʒiɛhi maa 250 maa ti kom mixili mi pam n zaŋ to ka o nyu o ni ku nyu n freeze mi doya ka di ŋmanila o kpimi maa di zuɣu man nyɛ ti yɛn niŋ shɛm bala dead business you go chop money. Ah. Babe, man yɛliya to ŋɔ biɛla n bala. Seriously. Me, me too. Anyone or any else, I can just recognize that person and I will grant that person. So babe, man ʒiya ŋɔ tamali zaa n kpee kani a ku yuli body maa yeah so ku tooi bu ma ni di zuɣu yi niriba ayi ŋɔ maa yɛla ni ka yi maa a nyɛ ŋun kam ti wali zaŋ o nuu shihiya bee so ti zaŋ o nuu shiha Naawuni zuɣu dilan maa tin kɔhi vurigim ka o kpee ah babe nyama sika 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 ho shɛ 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 mani ligiri maa din ku bɛni mi o bee no bee Naawuni zuɣu ni a diri pila maa n bi nyari action. Hey. Oh, sweet potato n di pɔri mini n kisa di mi ŋmanila a noli maa bi niŋ la free. Oh, di niŋ free. Wata wata wata. Kom. Wata wata wata. Kom. Wata wata. Kom. Wata wata wata. Kom. Brother give me water. Kom. Brother give me water. Kom. Wata wata wata. Kom. Ra mami suo. Mi bacho mami suo. Kom. Ra mi pensuo. Mi pe mi pensuo. Kom. Ra mi Babe, now fresh. Kom. Ra. Ra. Ra mi pensuo. Ra. Ra. Darling, please, can you pick this guy for me? Fara zuɣu ka ni gari shɛba bɔhiri ma ŋun nyɛ mi. Yeah. Ka bɛ bɔhiri ma ŋun nyɛ mi. Wuli nyama. Fara zuɣu ka ni gari shɛba bɔhiri ma ŋun nyɛ mi. Fara zuɣu ka ni gari shɛba bɔhiri ma ŋun nyɛ mi. Yeah. Ka bɛ bɔhiri ma ŋun nyɛ mi. Salamu alaikum. Ami. Ya zaŋ ko ŋɔ na bɛ o bee? Ai, n ku kpɛla mi buha zuɣusaa zuɣusaa ka lahi chaŋ. Oh. Na yiŋ bɛ wura? Na. Abba bɛ wura? I yiŋ maa zaa? Na. Na. Baana n deei suro. Ami. Ami. N yɛn yɛli bukaati yɛla ka a ti wum yaa n galim ma. Oh, to. Naawuni daa ti ti zuɣu suŋ ka n daa nyɛ bi so n-ko. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah tin kan biya. Eh, yɔŋɔ bia. Yɔŋɔ bia. Eh eh. Eh eh Mariam. Ne ti zuɣu suŋ. Na. Mariam. Ba nyin kan ku na ya mu wura. Eh, ban solo. N suhu paligi yaɣi. Eh. La biya ne sibili nyi. Allahu akbar. Eh, Mariam. Papi. Wai, Mariam. Suhupiɛlli yɛltɔɣa ka n wum o. Wula. Ka sababu maa ka. Kpalimmi kpalinga. Yuli yili yɛn chaŋ maa ya. Zuɣu suŋ lahibali ka o zaŋ na. O sabala. Ni bɛ tu o bɔra paɣa. Di kpalinga ka yi yaa kpalim maa. Zuɣu suŋ ti tali ni neesi bila. Kaman nyaangu paɣa. Ni UDS Ka di zuɣu neesi bila. Di zuɣu bila. N suhu m-paligi. Ka a suhu paligi maa nyaangu ti zuɣu paɣa. Ka o ni vo paɣa di zuɣu n-shɛmdi yaayi. Ai, man gba nyɛla ŋun garo. Ai, ŋun biraani o maŋ garo. Cham ha nimaani. Ai, a zaŋ li niŋ ka Ebony kuli ka a zo n-kana ti zaŋ black black face maa ni a yɛli ni a vola paɣa. A a ba n-nyɛ o, a ba n-da n-nyɛ o. Ka a vo paɣa Naawuni kana pahi ti ti zuɣu so. o. Naawuni pahi ti zuɣu so. Oi! A di bi niŋ ŋ-ŋɔ. Eh? N suhu na ku paligi. Amaa a ni niŋ binshɛɣu shɛli ŋɔ maa, n suhu paligiya pam. Naawuni ni niŋ a barika na. Naawuni ni ʒili a. Naawuni ni niŋ nyɔri niŋ yi biɛhigu puuni. Daŋ yibu, daŋ, bɛ daa daŋ yibu. Hey, Mariam. Mariam, hey. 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 Mariam, niŋ kom maa sara. Niŋ kom maa sara. Niŋ kom maa sara. Bash, ka wula ka n calliri ka a bi lahi pickiri n calls? Wula shɛli? Wula vari ŋɔ? Ai, yɛlima di nyɛ a shɛli a yɛri ma maa, a ni bɔhiri ma ni ti zabiri ŋɔ maa, wula ti di nyɛ shɛli a yɛri ma maa, n ʒiya ŋɔ maa n bɔri ni n paɣila n naba ka chaŋ ti yili ŋɔ laa o kunna mi zuŋɔ zuɣu n chaŋ airport ti kpuɣi yili ŋɔ laa n kunna mi di zuɣu yɛn tuhimi soli airport n ti kpuɣi o laa ka n yɛri maa a bi wumda. Yili ŋɔ lana. Kula yili ŋɔ ah. ah. Yili ŋɔ malila lana. Ah, ka yili ni tooi ʒiya ge dabba. Yili ŋɔ lan. Hey. Hey. Bash. Bee n dulimi dulim ka ka n ʒiya. No. Dulim yan dulim kirisi maa ka n ʒiya maa. Ka a yiŋ m-bɔŋɔ. Ai man naa kuli yɛla yɛn chaŋ ti kpuɣi yili ŋɔ lana airport. Bee a bi wumdi Dagban ni? O ba ka ji Dagomba chi. Ai, naanzu laaki nim ni tiri niriba problems maa. N yɛra mi boss yɛn tooi lan boss soli ti kpuɣi o na airport yili ŋɔ laa ka a kuli chaŋ lan kariti ma sara la. Ai. Alaafee ka n kana. To dini nyɛ ma di zuɣu kaman di bɔhiri ma dini nyɛ din sani. Di bi tuna m mina yɛn ti fiila ka a yi No n jɛm ni boss dɔɣi ma. Ma n ʒiya hali ka o paana airport maa n ti go ma jɛm ma daa zuɣu n tooi kari ma yi yili. Eh, o mi yili. Bash. Pumpɔŋɔ tiŋli maa ni ʒi ma shɛm maa. O bi zama za viɛlli. Ni wula? So di zuɣu ka n koolira ka a bi pickiri maa ka yɛltɔɣa biɛɣu mi n-nyɛ li. Ma yɔrim daa pun bela a mini a sunsuuni amaa m bi yɛli ya n di nya polo tibili amaa di so. Ai Gbant naan zuɣu a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa n ku tooi wum li. Wula ka a yɛli ŋɔ? Bash, bɔ n-nyɛ Gbant? Lala yuli ŋɔ maa m bi fiiliri naan zuɣu. Ninvuɣ fiila ŋɔ kana ti dira maa, a yi ti vura Gbant, bɔ n-nyɛ Gbant? Din ku niŋ ka a bi fiiliri Gbant ŋɔ maa, di zuɣu n gba bi fiiliri ni m bɔha, dama a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛli ni n yina ti bɔha ŋɔ maa, niri mi o dahalali yili bee niri malila o dahalali dee tuma ka yina ti bɔri paɣa. A ni ʒiya ŋɔ maa ka n kani dahalali yili ka bɔha ma di nahimi m na zaa. Di zuɣu a yɛltɔɣa ŋɔ maa nabi gbanti a yɛltɔɣa ŋɔ maa di nabi nyɛ dooshee nabi di yi mali dimi kana n tooi deei n mali so pahi a zuɣu. Ka n naa bi di n taɣi. Zom Naawuni. Zom Naawuni. Abba, n zaŋ a mini naɣ ku nyaŋ yurilim shɛli ni daa ku mali tira. O mani daa mi lahi yɛn bɔŋɔ mi ka zaŋdi m maŋ tira shɛm maa. Oh, sorry. Bash, zom Naawuni, to nyɛ ni jima, nyin yurilim na ku beni n sɔɣili ni. Ai, Bant, naɣ ai, di ti paam ni a damgi tiŋa. Zom Naawuni. A nyɛma yiɣisima, m man yɛla yɛn bɔri yom pam. M bɔri yom pam ka ʒiya ŋɔ, di zuɣu zom Naawuni nyɛma, a gba zom Naawuni yiɣisi yi yili ŋɔ. Yaa yiɣisi yili, yiɣisi Abba, ai. Abba, nyam yurilim shɛli ni daa ku mali tira, Abba. A yurilim bo, a bi yiɣisi yi ni ti a daŋa, yiɣisima, di chɛ ka, di chɛ ka m boss guma je ka kpuɣi tɛzi kana yili ŋɔ ka a ti nya problem, yiɣisima, yiɣisima. Ŋun ka o yɛlli ŋun nyɛr o yɛlli, a ba daa zaŋ a mi ti doo ka a yɛla baani. Gbangban bi ŋaŋali ni yɛli kuugum la ni o ʒirila gariwa. Din be garingi zuɣu ni din be li ka kuli kpali ni. Bɛ daa zaŋ a mi ti doo ka zaɣisi ka bɔrila jaɣamɛlo. Zuŋɔ ka ti ʒiya kumda ma ŋun bɔro bim ŋuni n-chimdi gabbo. Pasarilim ka daa kumda pasarilim din naaya zuŋɔ. Din be garingi zuɣu ni din be li ka kuli kpali. Ya din be garingi zuɣu ni din be li ka kuli kpali. Chɛla ka ya na ku chɛ. Ka tramɔ mara. Tramɔ, be ka tramɔ. N ko n kaɣasila zaa niŋ dini. E ma wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. Zaŋ chani zaawuni chani lu a ni nyɛ taɣabu yili ŋɔ. La? Ti ni zaŋ n yɛm mi. Kaɣasi no no. Oi. Wow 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 wow. Zaŋ pili zaŋ pili zaŋ pili. Chaŋ kɔrisi kɔrisi naŋgban kpaŋa. Zaŋ pili alam blue kai. Nyama. To. Ti zaŋ chaŋ. Yaba. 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 Yilba. Ninvuɣu fimbani mi la ti booni ma shɛm. Yaba dini m-bala. Ai, alam blue. Chen ŋun chaŋ ti bo liɣiri. Eh? Chiba? Abba, Nadia. Hey. Abba, ka pun ŋɔ zaa, ana ku bi naagi. Ai, n ku naagi maa, n yɛli. We are getting late o. Yes. No. Jinu. A bi tum ma taali. N tuma taali, n tuma taali. N a taali maa chaŋ pam-pam. N ni bɔri ni ti labina ti be ka ti ni daa be shɛm. N chaŋ la n nyɛ shɛm. A regret ya bee? A pa baŋ a yiŋ soli. A pa baŋ a yiŋ soli. It's too late. Bɛɛ. Mariski. Yusufu. Ni tim Nadia. M paɣa m-bala. Di ka tali a ni tooi ku yuli o. Naa niŋ laki pam di bɔha maa. Laa ka o di bɔri ni o yɛli maa. Ti di chana shɛli polo ka a kana maa. Ti bi yɛn kpalim gba ka yi. Zuɣu a ni tooi chaŋ. Mariski. Niriba kam bɔhi bɔhigu. Mariski, ti na paai ma ka ban ti ti pili kaɣaba gilibu. Dikpuni luɣisibu ka di nyɛ taali. Ka a saɣi nyɛ ŋuna a ku ʒɛri ŋmanila a kurila tambaɣa ka a lahi jɛri o maa. Mara ya na nyɛ ŋun sɔŋ. Mariski, a ni chɛ n zaŋ amaŋ lɛb afa yaa n-yihiri a tab waazu. Ko n-nyɛ li. Na paɣ viɛlli ŋun ku nyɛ o paɣ viɛlli. Hali o bi ye nɛma gba, o viɛlimi. Ka nɛma maa n-nyɛ li o, ba zaa maa n-nyɛ li. Bee di zaŋ ti anfiila maa. Ti chana, ti chana. Ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti ka bɛ ti yɛli ni ti yɛn nyola liɣiri ka ti na ka liɣiri ka yɛli ti kunna ka sa zuɣuri n-nyɛ wundabili n-nyɛ o paatira. Your dead business. Ah, nafala. So kan. Ni wula? Ni wula? N yɛn kpaɣi n lab o lana ni ka ti zaŋ o chaŋ dɔɣite kpɛɣu sani. Ka bɛ gariti. Ni bɛ ti yihi kpaɣu maa ka bɛ ka ti ni ti ka liɣiri ni ti kuli ba. Chɛliya ko, chɛliya ko. Naa la ka bɛ bɔra. Dɔɣite, din kuli nyɛ liɣiri biɛhigu ka zaŋ n labi n-sɔɣisi. La. Wɛi. Zuŋɔ mo bi tooi ʒi liɣiri yim. To, dee ŋɔ maa yaa, dee ŋɔ maa. Chɛliya ko, chɛliya, di saɣiya, chɛliya ko. Alamblo, mali kɔbigu maa na. Ai, buro naan zuŋ ŋɔ maa ŋuni o ku zoma n-na bɔɣu ka zaŋ ti ma maa, dina ka ti yɛn piri man kaani mi. Kpɛma. Wai, Alamblo, n kaani dini. Din bala maa, 5 cedi maa, 5 cedi, 5 cedi maa, dibaa yɔbu din nyɛli, ŋɔ maa mi, dibaa anahi nti pahi kɔbisi Ma kɔbigu maa a yɛn ni kuŋ zooi ba loo. Ɛɛn, ka kuŋ zooi, o zoma n-na bɔɣu ka buro naan zuŋ di chɛ ka di. O chɛmi, chɛmi ka ti taɣi fo. Tɔ. Yeah, dead business. Barcelona nim ŋɔ daa feeli ma. Zuɣu biɛɣu m-bala, bozo biɛɣu bala. Zuɣu biɛɣu m-bala, bozo biɛɣu bala. Ni daa pii ninvuɣ yino ka m min o beni maa, bɛ daa so ka n yiɣisi niŋ tipawumli n-gari kpe gari zuŋɔ maa ni. N zo maa m-bɔŋɔ. Ŋun ka n di yɛra foon maa ni o yɛtɔɣa ka n di yɛra. Mariski, brother maa. Mariski, a nintaŋ maa m-ma. N dee yuma ka ni yɛn yu a shɛm ŋɔ maa, Naawuni yiko puuni, a bukaata mali n ŋɔ. Bia ŋɔ nyini, nyini ka m bɔra Domini nyini n-nyɛ my baby A ni bɔri shɛli kam yɛma ka n da Domina konko n-nyɛ my lady Bia ŋɔ nyini, nyini ka m bɔra Domini nyini n-nyɛ my baby A ni bɔri shɛli kam yɛma ka n da Domina konko n-nyɛ my lady Yeah. A yuri ŋɔ ni kuma, di zo kamina ka ti chama. Nkema kanena kashana masha. Oh, webela oku. Ni shan. Una ni ai ai ge. International fisherman, fisherman, fisherman. Una. Ina la zone 2 plus, a zone 2 plus, a zone 2 plus. Hey. Man kanena masha. Man kanena kashana masha. Man kanena masha. Man kanena kashana masha. Bushoba. Man kanena masha. Busho. Man kanena kashana masha. Busho. Man kanena masha. Busho. Man kanena kashana masha. Busho. Bewa like eche me beda wako Inje konkomba nimba nimba bako Nse mwanya kakone ja awosa pako Aname kalafio kashikile ne wako Man kani na masha Nke gapi akia neme ye bumpa Nkale man fawa Tenga wesinu pa Nwule tunele Ma keme ne kompa Ki ina money sham Nkele bacha ke condom Bongo malo kako ke hook me flo Fole male desele Zanga zanga zanga. Yaba n ka alaafee o kpaɣi n lab o lana ni ka ti zaŋ o chaŋ dɔɣite kpɛɣu sani ka bɛ ti yɛn ti bo liɣiri na ka kariti. Mabira din kam biɛla n tooi zaŋ ti ti ka ti paagi o bahi. Mabira di pii ka chɛ di pii ka chɛ mabira di pii ka chɛ di pii ka chɛ mabira pii mi ka chɛ mabira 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 gasi o kɔŋɔ ni ja a bariga bɛ kɔŋɔ ni. Daa bɛ kɔŋɔ ni o. Alamblo! Police! Pɔi ka ti sheegi n-ti a yi kpɛrilana maa Mariam, a yi kpɛrilana m-bala nyini m-mi o viɛnyɛliŋga. N ni bɔr o mi, m mi ni bɔr o bɔr shɛli maa nimmohi paa ka m bɔri n di bɔrimi ni m bo o. Maa mi mi n nini taɣi maa mi n nini taɣi a pam. So nyɛ ni ku yɛli shɛli din ka man yɛn yɛli Mayama! Ma ŋun ŋuna eh eh. Mayama ya! Ma ma ni sɔŋɔ bi booni ma la plane. Ka eh plane man. Ma yɛli kam dola. Polo ni. Polo ni. To kul kul gbani kpɛ maa. Ka n zom ti na bɔ. Amin. Eh afa. Man nyin bɔro maa bɛ o. To di tu ni neeli ti n-ti salo ni nyin maŋmaŋa. Ma amiliya ma sarachi ka ti yɛn yo ŋɔ bɛ o. Di bi tu ni ti yo sarachi m-pa daɣiri zuɣu. Ɛɛ a mi ni a paɣa maa o ni daa be yili ŋɔ a mi ni o daa gbɛri kɔhi Nigeria? Ma daa bi mi bɛ o. Ma tuya ni nyɛ li Naawuni zom ti nambɔɣu. Ɛɛ afa ɛɛ a yuli maa man bi bɔhi a yuli. Zubairu bɛ o. Afa Zubairu a paɣa maa maa yɛn niŋ o la amiliya bɛ o. O ni daa be yili ŋɔ o daa bi puhiri jiŋli a mi lala. Di pahi di bi tu ni n sɔɣi yɛtɔɣ shɛli ka a zaŋ o kuli ka di ti gba nyɛ garagara. A paɣa maa guŋgɔŋ daa bi kumdi sunsuuni ŋɔ ni bɛ ni yɛn ni bɛ baashiri mi la. Ti kɔŋ kum kaŋ wa be nimaani a mi li? A bi mi bɛ o? A bi mi bɛ o? Di tu ni n neei li. A ba Zubairu a bɔmbɔŋɔ. N dɔɣiri kpɛm m-bala. A dɔɣiri kpɛm wula? Ŋuni n-ku nyɛ ma ka ti. Mani n-ku nyɛ yira n-du yi. Oo tɔ! Ɛɛ yi zaŋ yi paɣa maa kuli m-po ti Duuma la Naawuni wambua. Wambua biɛɣu kam laa ka o buri ma dundɔŋ ŋɔ ni. Di tu ni n nyɛ li sɔŋ pasi afa yi daa fa yɛn ni musulinsi bɔri na kahigibu bɛ o. Ɛɛ yɛltɔɣa biɛɣu zaaha nyɛla nachimba daa ku paai nachimba ayɔbu n ku zaŋ o sɔŋ sambani ŋɔ ni n ku guli zaa ka chɛ bi chɛndi. Hali gba din lan pahi ŋuni tooi haai tɔra kana yiŋa nti ŋme. Yɛŋɔya hali ŋuni tooi amro doya ka gungɔmbili ti kum o ni tooi yiɣisi ka chɛ a sɔŋ. Naawuni ka ti yɛri ba. Bɛ adiini din bɔrila kahigibu. Ala afa ni ŋuna kulima afa. Naawuni niŋ abarika niŋ kulima. Ni naam ma Adiini ni ku tu shɛm m-bala. Adiini ni bɔri shɛm m-bala. Kulima. Hali gba ŋuni tooi fiɛbiya kuɣusi o tooi labiya kuɣa gili yiŋa. maa Mariski mini Israhim. A mi chɛm ka n doli n-kuli nyɛ tiŋgbani maa. Din nyɛ dini? Yesu ba ŋun yɛli ti ni kuli larigi sabili maa viɛnyɛliŋga shɛm maa, Naawuni Naawuni maa, agbaya. Naawuni zaŋ n niŋ yuuga ka chɛ kura Naawuni puhibu alaafee.